Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul hajat, kedua orang tua mempelai wanita yang semoga dari beliau kita bisa mendapatkan satu ketenangan dan kesenangan berkat acara yang dilaksanakan pada siang hari ini menyempurnakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Gubernur Kalimantan Utara beserta seluruh rombongan yang sempat hadir, para pejabat, dan seluruh tamu undangan, dan terkhusus kepada pengantar mempelai laki-laki yang sempat hadir dalam acara ini. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bapak Ibu sekalian, saya diberi amanah untuk menyampaikan khutbah nikah atau nasihat di seputar pernikahan. Dan insya Allah saya tidak lama ceramah, namun sebelumnya saya mau bertanya, saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Oh iya, alhamdulillah. Pertama, wappasangengi terutama kepada pengantin baru. Upasengi makkeda iyatu appabottingengnge. Kita selalu doakan, engka tellu illau doangengngi. Mudah-mudahan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, yang sering disingkat di Facebook Samawa. Jadi mappammula iya essoewe samarata. Apa itu samarata? Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Magai rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah itu tidak cukup, harus dilandasi dengan ketakwaan. Yasengnge sakinah, tenang. Iya ko engka aga-aga pura magaru, nappa tenang, makkedai bahasa Arabna sakana. Iya ko engka kopi, engka ati pura masussa, nappa paja masussa, atau pura magelli, nappa paja, maka itulah makna sakinah. Jadi makanya rumah tangga sakinah sebenarnya adalah rumah tangga yang ada cekcok di dalamnya. Jadi de'na marigaga, idi aroanewe, lakkaiye, tapacoddo-coddo i baineta. Makanja tu ko coddo i makkunraiye. Iya ko loroi tapacoddo i, tapalece ko assarai, insya Allah sesudah sholat Isya. Adalah ketenangan, tapi tidak akan lahir ketenangan kecuali ada kesusahan di awalnya. Kemudian yang kedua, mawaddah, kecantikan. Sebenarnya dari lahir cinta yang lahir dari kecantikan. Iyatu makkunraiye, Bu, de'na metta macantik. Seperti bunga, wanita itu seperti bunga. Umur 17 tahun mulai kuncup, 20 tahun mekar, 25 tahun mekar sempurna. Tapi iya nadapini 35 tahun, mammulani makkelle. Iya ko 40 tahun, mulai keriput. 45 tahun atau 17 tahun dibalik menjadi 71 tahun. Namo bedda aga napake de nanulle mulus e. Maka kecantikan itu tidak lama, tapi ada warahmah. Namo matoa, biar umurnya sudah lanjut, tapi de napaja sisenga dengan pasangannya. Kemudian, wasiat saya yang kedua, ini penting juga kepada pengantin wanita. makkeda tajagai laloi pasangatta. Magai? Dalam rumah tangga sekarang banyak sekali cobaan. Maega tu lakkai makkokkoe parellu taparakai tongeng, nasaba magai? Mulai dari media sosial, bahaya ladde makkokkoe. Apalagi mega tau sellebinengeng massarang gara-gara Facebook, gara-gara WA. Nasaba mega makkunrai, nissa maneng lasanna tauwe ku saliweng. Nasaba mapeddi wettang iyanu ko Samarinda. Purai nabuang motoro iyanu ko Makassar. Mattunu bale iyanu ko Jakarta, tapi engkai lakkainna jamba-jamba de nissengngi. Magai? Urusanna tauwe nurusu matteru, tapi keluarganya dia tidak tahu. Makanya upasang indi, kurangilah bermedia sosial. Mestinya, menurut Profesor Doktor Nasir, hendaknya seorang keluarga dalam lingkup keluarganya mematikan handphone mulai dari jam 8 malam sampai jam 10 malam supaya engka komunikasi dengan pasangan. Itulah yang bisa mengeratkan hubungan. Kemudian, nomoro tellu wasiatku, narekko meloki mancaji makkunrai masengareng, pasang indi pengantin wanita, Mimi panggilannya. Makkeda iyako meloki mancaji wanita idaman, engka tellu. Nomoro siddi, anggun di ruang tamu. Yang kedua, gesit di dapur. Yang ketiga, seksi di kasur. Tapalani. Tapalani, Bu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapasiselei. Bahaya ko siselei. Yako anggun di dapur, degaga jaji masakangnge. Atau gesit di kasur, nappai lolo limanna tappa massampa. Makanya hati-hati, aja lalo tasampengi di limanna lakkaitta ko mappatada-tadangi. Narekko nappalenna-lennai limanna lakkaitta, aja talagai, karena itu akan dilaknat oleh malaikat. Makanya, narekko macinnai lakkaitta, dua aga-aga de nawedding nassekkekang makkunraie. Magai? Saya baca dalam ilmu neuroscience. Ternyata, jika laki-laki syahwatnya naik, narekko menrei syahwatna roanewe, Bu, sitengnga mani otakna makkanre. Makanya maderri kapau-pau. Narekko nillaui cedde na de talangi. Apa dua tu anrena roanewe, ciddi okko iya wana loboe, ciddi okko iya wana anue. Aja no patterrui. Iya kokko iya wana loboe sala de na marigaga. Tapi iya kokko iya wana anue sala bahaya. Maderri tanai makkeda meki lo kantoro e, Pak, nasa kantoro, kantoro, kantoro. Tennia urusammu. Meki lo anu e, Pak, aja ni aku tanai. Magai? Engka nillau cedde na de talangi. Makanya laki-laki maderri kapau-pau, maderri keluar kata talak narekko nillaui na de talangi. Kenapa wanita diberikan pahala yang sangat besar, laki-laki tidak, ketika berhubungan suami istri? Dalam hadis Nabi mengatakan, ketika seorang wanita ikhlas melayani suaminya, narekko engka makkunrai ikhlas layani lakkainna, narekko suaminya meminta untuk berhubungan badan, maka wanita itu di sisi Allah diberi hadiah sebagaimana orang yang melaksanakan umrah satu kali. Bu, biasa ki lo umrah? Siagai waja, Bu? 26 juta. Iya ko talengi lakkaitta cicang, appalanna pada ko loki umrah akka cicang. Ah, makanya idi laki-laki acca macca tokki cedde, ah. Na Irfan, accaki cedde, iya ko macinnaki, takabbi ibu e, makkeda, "Ma, meki gala umrah." Ah. Aja takkabbi makalella kada bani, "Meki la umrah, Ma, umrah gratis." Kenapa wanita dijanji pahala besar, sedangkan aroanewe de? Ternyata dalam ilmu psikologi sudah dibahas oleh para ahli psikolog. Makkeda iyatu makkunraie, narekko engkana anakna, keinginannya berhubungan dengan suami, pasti turun 40% sampai 60%. Makanya, siladda aroanewe mappalece nappa yaleng. Sehingga karena turun keinginannya, maka dalam psikologi itu dimaklumi sebenarnya, tapi dalam agama juga dimaklumi. Makkunraie yaleng appalang maraja, laki-laki tidak. Makanya di situlah kelebihannya seorang istri, narekko engkai layani lakkainna. Kemudian, saya wasiatkan, saya lihat namanya Meme, alhamdulillah, engka tia makkunrai tau ladde asenna. Sukkuruki, sukkuruki idi lakkainna botting makkunraie. Magai, makanja ladde asenna baineta. Tapi engka makkunrai, Pak, hati-hati ki ko tapubainei. Asenna, iye engkae Wati cappa'na. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, pannannaka maneng iyatu. Deto gaga koe. Maega. Iya ko engka lakkai, nengka Wati asenna cappa'na bainena, attunru totoki, Pak. Inanna kiki. Magai, karena memang itu diteliti para ulama. Ada sembilan nama sebenarnya tidak boleh dipakai. Tapi narekko engka makkunrai nengka Wati asenna cappa'na, angkat dia menjadi pemimpin, kata ulama, gurutta Senur. Magai, dia akan menjadi seorang wanita hebat. Jadi, iya ko engka makkunrai massilessureng, na tidak ada saudaranya laki-laki, pilih salah satu nama perempuan itu ada Wati di ujungnya. Apakah Rahmawati, Sukmawati, atau Fatmawati, kelak dia akan memimpin saudaranya. Sappaki tau okko lalenna Indonesia, narekko engka Wati asenna cappa'na, magala mappangewang itu. Teto gaga koe? Tidak usah ganti nama. Kemudian, itu dalam ilmu hikmah ada, Pak Bu. Saya pernah baca dalam salah satu kitab ketika saya belajar sama gurutta di Biren. Ternyata ada tanda-tanda yang ditahu para ulama. Makanya ada istilah dalam tasawuf nikah batin. Ada istilah melihat sebelum pernikahan. Kenapa? Magi nengka yaseng lao mattangnga. Wettunna tau panritata riolo, laiyolli jolo lao tangnga iyaro calongnge, naparewa. Karena ada di antara ulama kita yang kasyaf, itu bisa mengetahui bahwa iya tauwe akkatellu no lanikka atau akkadua. Iyanatu sehingga engka biasa nassurongeng makkeda suroi mulangi akad nikahnya sampai tiga kali supaya ciceng mi nola nikka napaja. Itu ada yang tahu, ulama yang kasyaf. Memang ada dalam ilmu hikmah, termasuk makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, narekko engka aroane atau makkunrai bukku inga'na, aja mo tepperi. Mega kala-kalasinna. Ya nengka tau marenni sala-sala, aja mo sibawangi dangkang, magai, nala gagamu matu. Narekko engka tau malampe amputuna, paccanringeng iyatu. Aja moga maparessa. Itulah ulama memahami tanda-tanda yang ada pada manusia, dan itu adalah ilmu hikmah. Tapi upasang ini, engka tellu aseng aja lalo tapake. Yang pertama adalah Dassin, yang kedua adalah Dassimah, yang ketiga adalah Azazil. Aja tapake narekko engka wijatta. Dassin itu adalah jin seorang perempuan, jin istri. Sedangkan Dassimah, sedangkan Dassin adalah jin laki-laki. Makanya Nabi mengajarkan dalam hadisnya, narekko tamaki kamarae ndi, aja lalo tallupai mabbere sellengnge, supaya jin itu akan keluar. Narekko engka rumah tangga biasa mappangewang okki laleng kamarae, atau biasa cekcok di dalam kamar atau di tempat tidur, atau napatadang-tadangi limanna lakkainna nasampeangngi karena merasa panas, maka itu adalah gangguan Dassin dan Dassimah. Dan itulah sehingga Nabi napagguruki, yako tamako kamara'mu, abbere selleng laloko supaya iyaro jingnge massu. Kemudian yang kedua, yang paling penting saya ingatkan, narekko engka dalle'ta matu, mabbawa-bawai baineta atau istri dalam keadaan hamil, satu makhluk yang sangat dianjurkan untuk hati-hati bagi wanita hamil adalah cicak. Karena dalam Tarikhul Islam yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dia mengutip dari beberapa kitab ulama dan penjelasan Nabi Sulaiman dalam kitabnya. Makkeda iyatu ciccae bahaya ladde narekko engka tau matampu, karena itu bisa membunuh janin di dalam kandungan. Engka jittu ko tu ciccae. Makanya Nabi mengatakan, siapa yang membunuh cicak pada pukulan pertama, maka pahalanya adalah 200 hasanat. Karena memang dia mengandung jin yang di dalamnya bernama dengan Ummi Sibyan. Itulah yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Iyaro tau matoatta riolo dalam adat-adat tradisi, narekko naayungi anakna, natojangi anakna atau appona, dia mengambil cermin, meletakkan di bawah ayunan. Magai, karena hanya cermin yang berpantulan dengan cicak yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak yang aslinya. Makanya ko tamaki kamara'ta bagi wanita hamil, jangan coba-coba meluruskan perut dengan cicak yang ada di atas palpon, karena itu bisa membunuh janin dalam kandungan, dan itu terdapat dalam hadis Nabi. Kemudian, upasatoki, ini juga penting. Makkada, ko wite geretta-geretta na botting aroanewe. De naduangi anak dara pura nabote. Makanya, upaseng ini. Di dalam Islam diajarkan, narekko melo i jokka lakkaitta, tantara i lokki yolona pintue, ajjamaki, tabaui limanna. Kemudian baca doa yang dibaca Nabi Adam ketika pertama kali ketemu dengan Hawa di Jabal Rahmah. Itu diabadikan di dalam Al-Quran. Iyanaro baca pappakkarawa. Dan itu kadang orang tidak pakai. Magai, itu di dalam Al-Quran. Iya ko iyaro nabaca makkunraie, insya Allah, de nakakita-kita lakkainna. Tapi iya ko melo illau tugas lakkaitta mabela, mungkin tinggal sampai 1 bulan, aja lalo tabacangi. Nasaba iya ko mabbarakka iya paddoangengnge, de nulle monro kamponna tae naliwa 3 esso. Makanya di dalam Al-Quran itu diabadikan oleh Allah doanya Nabi Adam ketika ketemu dengan Hawa pertama di dunia. Itu dalam Quran surat Taha akhir ayat 39. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iya ko iyatu nabaca makkunraie, nappa naita buku rupanna aroanena, nappa nasingkerru nappasa'na, nakiringengngi pate haruhna aroanewe, maka iya ko kedo salai lakkainna, pasti dia tahu, iyanatu naseng tauwe nikah batin. Tapi itu lebih bagus kalau itu yang dipakai sebelum suami jalan. Apa lagi, Bu? Depa. Dalam Quran surat Taha akhir ayat 39, tengahnya sampai terakhir, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyaro tabaca ko melo jokka lakkaitta. Insya Allah, barakka'na iyatu, maka wanita itu tidak akan pernah ditinggalkan oleh suaminya. Itulah doa yang diajarkan para ulama. Kemudian, upasatoki, kembali lagi ke perempuan. Maderri masussa aroanewe atau lakkaie. Aga susai tellu passalang. Nomoro siddi, silladda ittajengi bainena ko engka melo nalaui. Pak magai, metta ladda mappanguju. Apa jilbabna makkunraie bermacam-macam. Macenne na maccarama Pak Bu sampai Irian sampai ke, maega rupana memang to jilbab. Di Malaysia itu jilbab segitiga pasang, kemudian kasih peniti, selesai. Kalau di Indonesia, maddupa-rupa, engka to yaseng jilbab bunuh diri. 3 meter ilullu jolo makkoe, baru diputar-putar. Pacenne-cenne nappa menre yase. Kemudian tiga lapis di depan, engka sikiru-kiru yolo. Engka to tattongi monri. Nappa yaleng bunga-bunga, de disaggilingnge. Ah, aga tola Bu Haji? Mangotoka. Itaneka kega tola. Magi de disaggilingnge? Nasaba alena matosse saya alena. Maka itulah jilbab bunuh diri. De tona gaga bita pake. Alhamdulillah. Tapi yang paling banyak kega? Iyaro mappalette alingnge. Wah. Pak Bu, iya ko engka baineta mencukur alis, napalette le yase, tegur. Magai? Itu kedurhakaan. Tapi kalau nalenni cilla mempertebal, tidak masalah. Tapi kalau belok seperti tikungan masuk ke sini, itu yang bahaya. Ah. Itu kan ko buto? Alhamdulillah. Makanya di upasangi, pakanjaki laloi mekka tako meki tama kamara. Magai, mega makkunrai ni ko melo bottingi na maka bello. Namo bulu mata isambut tu, bulu mata mega rupanna, engka anti badai, engka anti tornado. Engka lalo cilla'na makkunrai makkokko apa, enneng ajena sera ulunna, bisa kada cilla alasanna. Kemudian engka to aninna ipalette la yase. Makanya upasangi, tapi ko monroi bolana de gaga modele'na. Moro dastanna tattellu pulangnge de nengka nasessai napake. Tama kamarae de napura mabbedda, tama kamarae mabbau rumpu, nappa mala minyak kutus-kutus, depa nabbere selleng nalobe lakkainna. Aha, itu gaga koe. Alhamdulillah. Magai, kenapa wanita selalu ingin tampil sempurna, Pak Bu? Karena sebenarnya ada kaidahnya. Iyatu makkunraie de nengka nasara sibaca minge. Basyaratnya wanita itu adalah mar'ah. Bahasa Arabnya cermin adalah mir'ah, dari kata mar'ah. Jadi wanita dengan cermin pada-pada. Nih, makanya upaseng, Ibu, de tu nasilappesang makkunrai camingnge. Mabbello engka cammi pole yolo, engka to cammi mabiccu ko cakkonna. Runtu'i lamari, gilisi makkuae. Massui pole bolerang ri cammi bolo, cellesi makkuae. Siduppai tauwe makkutana, nasa de toga kiru, akkatelluni ri cammi. Melo lao bottingnge, satu bulan sebelum passadia memanni waju-waju. Tapi sisenna melo jokka napaddakke makko nasa deje nasarasi mita, napalenna sinappa nala leangngi. Dessa kada kega me napake. Wajujunna makkunrai makaladda ega. Botting sapisenna massaraga, botting anurena massaraga, cicang maneng mi napake. Iyaro anewe, jasa'na 5 taung de natolai. Makkuaga, Pak? Makkua, makkunraie mi mega ladda pakaianna. Tapi Nabi katakan, siapa yang memiliki pakaian tidak dipakai selama 40 hari, maka itu merintih di hadapan Allah. Kelak minta pertanggungjawaban. Makanya, Bu, aja lalo na mega ladda pakaian telli, manrasai lakkaitta. Itu kaga di? Kemudian upasangi pengantin wanita lagi. Makkunraie jolo oleh tawane, munri pero anewe. Kemudian wanita lagi, upasangi, jaga suara kepada suami, magai, engka jama-jamang, engka passabareng makkunraie, bainewe, cappu appalanna. Kega, ketika lebih besar suaranya dibanding dengan suara suaminya. Narekko engka makkunrai, matanrei saddanna naiya saddanna lakkainna, maka kata Nabi, seluruh pahalanya mulai sejak dia bangun itu dihapuskan, diputihkan semua. Makanya de nawedding maraja saddaki boko lakkaitta, kecuali lakkai mataru-taru. De namarigaga. Nah, kalau suami tuli-tuli tidak apa-apa. Tapi kalau tidak tuli jangan sekali-kali. Kemudian, upasang indi, ini juga penting. Makkedai, engkaga kallolo koe? Deto gaga? Maega? Iya ko engka kallolo memang baine, engka eppa makkunrai de nawedding pubaine. Aja lalo tapubaine eppa makkunrai. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Deto gaga? Kega yaseng makkunrai maloppo bitina, makkunrai pajjokka. Nampai tette 7 telluni bola nonri lele, lo maccurita, maccurita, maccenne, maccurita bunga-bunga. Engkai lakkainna melo minung wae pella degaga makkibuarengngi. Makanya upaseng indi pengantin wanita, iya matu ko puraki massempajang subuh, iya ko meki masuk ko kamarae, takabbi abang, pigi ka bikinka ki air panas. Iya ko makkeda aja na, aja tassu di. Magai, kemungkinan ada serangan fajar. Tania botting laungnge, botting paruemi. Kemudian yang kedua, aja mupubainei makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng, tania ro massambung bulu matae bua, makkunrai kakita-kita. Ogi-ogi nelli teja tu nacinnai. Mega ko makkunrai makkoro. 3 juta gajinna lakkainna, mangarisa ta 5 juta. Pangelli perhiasanna 10 juta. Nappa pangelli badda'na 500 sebbu. Nappa pangelli pulsana 1 juta. Baine makkoe na pabbulu lakkai. Iya nengka baine makkoe, sapparengngi salo maraja ni lira loto dan nappa tolo yase tajang. Deto gaga koe. Makanya bahaya ladda makkunrai makketu. Tapi matanra tu, deto gaga makkunrai matanra cinna koe. Deto gaga, Pak. Alhamdulillah. Makkeda memang gurutta detu ga mangaku ko mutanai. Iya ko meki mite makkunrai pakacinna-cinnangnge, lakkaina tita. Iya nengka lakkai masija mauba, pakacinna-cinna tu bainena. Aja ga majjello. Magai, masija kompo ulo putena, nasaba mega ladde nacinnai bainena. Aja moga majjello. Kemudian, yang ketiga, aja mupubainei makkunrai majjeppa tellue anninna. Kega yaseng, tuli massolapa appami timunna ko mejjo kalakaina. Makkeda mega jokka-jokka. Ka makkunrai makkoro. Makanya idi makkunraie, ko mejjo kalakaita, antar ke depan pintu, jabat tangan, cium tangannya, baca doanya, kemudian lihat mukanya. Nappa tasapu-sapu paling-palingna, "Salamaki deng, utajangi rewa." Insya Allah matennang lakkaita. Engkai pole lakkaie, asijaki ni duppaiwi, nappaki majjama tabawi limanna, tapodangi kada, "Alhamdulillah, aga wakkibuarengngi deng, kopi atau teh atau air putih?" Iya ko makkeda wae pute bawanna, wae putena. Aja lalo na mega pakkutanata ko bunga engkai lakkaita lettu. Pak mega to tu makkunrai na cau-cau wartawangnge. De'pa natudang nasakki pole. Mau napangka. Denre ku telepon, de' maka SMS ka de' mubalas, ma-WA ka de' buka, ma-BB ka. Wih, ega pakkutanana de'pa natudang lakkainna. Makanya aja lalo ndi na mega pakkutanata ko de'pa natudang lakkaita. Aja ni pubaka sussa aroanewe, narekko de'pa na makanja pappeneddinna, karena di situlah kadang masalah muncul. Kemudian, ini yang paling penting dalam membina bahtera rumah tangga. Saya wasiatkan empat hal, dan ini juga wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengantin lama, namu botting laungnge ujar mai toni, tania botting parue bawang. Yang pertama, Pak, sunnah Nabi dalam rumah tangga yang mengeratkan ikatan rumah tangga adalah sesekali mandi bersama dengan istri dalam satu kamar mandi. Meka taneki, Bu, biasa moki dio siba bapakna ko kamar mandi sipaddua. De', iyami wettunna botting paru kapang. Iya ko matoani pajani, apa itu ko botting paru, oh, maka kanja. Makanya bulan madu itu de' nakkeda taung madu. Makkedani bulan madu, siulemmi. Makanya selebihnya itu mammulani tu mupa sipa aslinna. Iyatu ko bunga sissa mopi arone maka bessa. De'pa je nacappu pulsa engka sittama. De'pa namaliwasang, "Ayam goreng apa, sayang?" Wah, nasi goreng smackdown atau apa, wah. Inampa nangka bolo-bolo kami namo bosi engka to, cakkaruddu lao to. Tapi iya ko purani tu aroane biasa mabbaine, maderri tu marekka pi napagawai bangngi massudina. Makanya, karena muncul sifat asli. Ya biasa de' napannennakang, mammulani mupa sifat aslinna. Tapi upasengngi pabua, makkedaka onna iya riwati pannennakeng, engka to tu kanja'na iwati. Iya ko mita iwati kanja'na, iya ko engka bola setang-setang, suroi menre iwati, madde setanna tu. Apa mitau ladde setang yokki iwati tu. Engka makkunrai pannennaka yaseng metti wati asenna, onro pannennakenna tellu lella bali bolana de' natinro. Macai ilakkainna nabuangi no bujungnge bainena. Senna genna siwenni manennengngi nagettengngi menre, tania bainena menre. Natanai naseng, "Niga iko?" Na baineku milau buang seddingi wenni maneng tania baineku menre. Naseng iya pangonronna bunge. Cauka nataro bainemu malinga bawang siwenni massibawa. Jaji namo setanna bunge cau to ko makkunrai manenna. Ye nengka bola setang-setangeng penrekeng iwati, lari madde setangnge. Insya Allah. Aja mo tersinggung iwati ya. Tapi kembali ke watak asli. Makanya memilih nama itu perlu juga memang. Nasaba ada ulama mengatakan bahwa Wati itu adalah salah satu potongan dari nama jin yang pembangkang. Tapi ada kelebihannya karena dia bisa melebihi wataknya laki-laki. Artinya karena kemampuannya memanajerial sehingga dia punya kelebihan. Jaji engka to tu kanja'na. Kemudian wasiat saya yang kedua, narekko masussa-sussai lakkaitta, Bu, iya ko engkai pole, tapaliu okko poppatta, tasapu-sapui ule'na. Dalam ilmu psikologi ditemukan, makkeda iyatu tarapinna aroanewe, narekko malalai, matekkoi, terutama para pejabat, upasengi, iya ko rewekki pole kantoroe pulang dari tugas, tasuroi baineta tudang, nappa tangkangului poppanna dan sentuhkan leher, amigdala dan hipokampus otak pada paha wanita. Ternyata dalam ilmu psikologi, tempat yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Dan ternyata baring di paha istri 10 menit itu bisa mengalahkan terapi psikologi selama 1 jam setengah. Makanya tidak usah pergi ke tukang pijit. Aja na talo mappijit-pijit. Tasuro bawanni tudang baineta, nappa taliuri poppanna. Makanya Nabi paling sering tidur di paha istrinya. Dan tidur yang paling berkualitas adalah di paha istri. Walaupun hanya 10 menit, itu bisa mengalahkan tidur selama 3 jam. Itu sudah diteliti para ahli. Magai, ternyata kelebihannya paha wanita bisa mensterilkan saraf yang tegang bagi laki-laki karena ada namanya gelombang elektromagnetik yang terletak di paha itu lebih besar dibanding dengan di tempat tubuh yang lain. Makanya Nabi sering baring di paha Khadijah. Kemudian yang kedua, sibalikanna, iya ko makkunraie kita masessa, stres si baineta atau dalam keadaan kurang fit, maka tapasanre yokko arota, baringkan di dada, karena itu yang bisa mensterilkan perasaan wanita. Ternyata dalam ilmu kedokteran sudah dibahas para ahli kedokteran, Makkeda iyako engka makkunrai melo melahirkan dan merasakan sakit yang sangat amat berat, maka suruh suaminya membaringkan atau menyandarkan istrinya di dadanya. Rasa sakitnya akan terangkat 40 sampai 50%. Itu kelebihannya, dan Nabi sudah ajarkan itu. Makanya, sesekali, Pak, Bu, narekko masessai lakkaitta, tapadulio ko poppatta, tasapu-sapui ule'na, masija tu matinro. Baineta ko masessai, tapasanre-sanre ko arota, nappa tasapu-sapu pali-palinna, masija to tu matinro. Insya Allah, itulah sunnah yang diajarkan oleh Nabi. Kemudian, sesekali makan bersama. Saya ingin ajarkan kepada ibu-ibu, dan ini langka, Pak, Bu. Di Mesir itu orang pakai, dan orang kadang tidak tahu. Ya, ko engka acara takkibua ko bolata, atau meko koki onrong nanrewe, saya pesankan, aja lalo tasajiwi tengngana nanrewe okko onrong nanrewe. Sisakan bagian tengah. Jaji iyaro idi makkunraie, aja teddai lakkaitta manre, aja to teddai messo a. Manrepi lakkaitta nappaki manre, aja tamesso ko de namesso lakkaitta. Nulle mo perreng, Bu? De. Ah, nulle perreng. Apa iya makkunraie magala manre. Manasui nacobai nanre. Manasui nanre, nasajiwi, nangka maddakki ko sajie nalai nanre. Engka maddakki okko ringnge, napulungi nanre, nappa natariwae. Manre anakna, natimpu anakna, timpu toi manre. Messo anakna nangka nasesa, nanre topa. Manre lakkainna, manre si. Pagi lakkainna manre nangka nasesa, nanre topa. Lai mabbissa panni nangka sinaruntu, manre si. Ah, marepa mi manre tapi de namega. Makanya, salah satu berkah menyimpan makanan di bagian tengah. Saya sebenarnya sering sampaikan kalau di Sidrap, makkeda iyako mappabbottingi, iyaro sajian nanrewe di tamu umum, tausahakangi talengi mangkok-mangkok, tatongkoi tengngana, dorong turun ke bawah, kemudian nappa tatanre, tatambai nanre. Iya matu ko madde manengngi tamutta, talai iyaro ko yawana mangkoe, tapanrenangi bottinge, dan itulah berkah yang disampaikan oleh para ulama. Nasaba engka haddese'na Nabitta, selama makanan masih ada di bagian tengahnya, itulah jalur turunnya berkah dari langit, dan itulah yang diambil para ulama. Makanya upasengngi, namo sianrengi sibawa keluargata, aja tasajiwi ko tengngana sajiangan nanrewe, nanti perempuan yang ambil terakhir, karena di situ ada berkah yang bisa didapatkan. Kemudian, ada doa saya dapatkan dalam kitab Al-Ghunyah, karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Upasengngi salah satu cara untuk mendapatkan keturunan, dan juga inilah yang diamalkan gurutta Guru Saini. Orang Kalimantan pasti tahu, Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani atau yang dikenal dengan Guru Sekumpul Martapura. Beliau itu menyampaikan dalam salah satu ceramahnya, aga narekko engka makkunrai maderri keguguran, salah satu obatnya dan tidak akan pernah lagi keguguran wanita itu adalah mengambil berkah wudu. Kega yaseng berkah wudu? Ini jarang orang tahu. Jenderal Sudirman saya baca dalam sejarah, Baharuddin Lopa saya baca dalam sejarah, ternyata dia mengambil berkah wudu, dan inilah rahasianya orang-orang besar yang kadang kita tidak tahu. Apa itu? Narekko puraki majjenne, ada air di bagian siku, di ujung siku, tulang siku paling bawah, itu tidak mau jatuh. Tapi rasanya geli, kayak gatal-gatal. Kemudian ada di ujung hidung dan itu tidak mau jatuh. Itulah yang diambil. Kemudian bacakan surah Al-Kautsar tujuh kali dan salawat tujuh kali, kemudian niatkan, kemudian minum, maka wanita itu tidak akan pernah keguguran. Itu obat dalam Islam. Kemudian manfaatnya yang kedua, narekko sawe lasako tu kampongnge, yarega banyak penyakit yang mewabah, maka lakukan itu, maka tidak akan kena penyakit. Itu yang disampaikan oleh Sayyidina Ali dalam kitab Nahjul Balagah Imam Ali. Makanya, berkah wudu itu luar biasa. Ya, ko dena iyaro, sekarang sudah dekat bulan 3, dekat bulan 3, Januari, Februari, bulan April, bukan bulan 3, bulan April, bulan 4. Ambil air hujan, karena pasti hujan di bulan 4. Tidak pernah tidak hujan di bulan 4, karena Allah menurunkan berkah dari langit. Ambil air hujan langsung dari langit, tada, kemudian bacakan surah Al-Fatihah 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, Ayat Kursi 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali, kemudian minum selama 7 hari. Maka Nabi mengatakan, siapa yang menggunakan air Al-Quran sebagai obat dan tidak bisa sembuh, maka tidak ada dokter yang bisa menyembuhkan. Jika dia minum air Al-Quran, Kalau bagi yang tidak punya keturunan, kalau dia bermimpi menggendong bayi laki-laki, maka suruh dia mengambil anak laki-laki untuk dia pelihara, baru Allah karuniai anak laki-laki. Jika dia bermimpi menggendong bayi perempuan, maka suruh dia mengambil bayi perempuan untuk dia pelihara, baru Allah akan karuniakan anak. Tapi jika dia melihat menggendong bayi, kemudian hilang, maka dia sudah ditakdirkan tidak punya anak. Dan itulah pesan Rasulullah, itulah yang dikenal dengan air Al-Quran, adalah air hujan yang dibacakan doa, tapi khusus di bulan empat. Kemudian yang terakhir, sebagai penutup, saya sampaikan wasiat kepada pengantin laki-laki. Narekko de tamelo mappangewang sibawa pasangatta, pabburana magampang ladde. Iyako mannenna iya aroanewe, ammekkoki idi makkunrai. Iyako mannenna i makkunrai, ammekkoki idi aroanewe. Insya Allah tidak ada pertentangan. Iyamitu na terjadi permasalahan narekko mannenna i aroanewe nappa matti tacica makkunrai. Makanya salah satu cara untuk melanggengkan rumah tangga adalah diam ketika ada satu yang marah. Dan ingatlah, makkeda iyatu rumah tangga, degaga rumah tangga degaga masalahna. Iyako engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, aja muta mateppe. Kecuali tau bebe sibawa tau taru. Iyako tau siallebinengamo pasti ada. Makkeda gurutta, degaga salo, degaga lekorenna, degaga bulu, degaga tumpuanna, degaga rumah tangga, degaga masalahna. Engkami tau liwe, tassilosi pannereppa siuleng, mammusu sibawa bainena, tapi jaji mati anakna. Nah, ini yang penting. Makanya hati-hati. Usahakan dalam membina bahtera rumah tangga, saya juga wasiatkan, aja lalo tallupaiwi tomatoatta. Tamu sebesar seperti ini, beliau sudah mempersiapkan jauh hari, 2 bulan sebelum, bahkan jauh hari, dia sudah menguras tenaga untuk menjemput semua tamu yang hadir dan memaksimalkan semua acara. Aga engka hadir ki laleng mana padatta rupa tau engka hadir, itu karena kedua orang tua kita. Dan upaseng ridallahu fi ridal walidain, wa suhtillahu fi suhtil walidain. Keridhaan orang tua ada pada keridhaan kedua orang, keridhaan Allah ada pada keridhaan kedua orang tua. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka ko pammasena kedua indo ambo'ta. Jika ada masalah, kembali ke orang tua, minta, dan sungkeman itu ada tradisi kita, tapi itu sangat sejalan dengan agama. Makanya upaseng indi, aja lalo tallupaiwi kedua tomatoatta, jangan lupa mendoakan, jangan lupa minta kepada Allah supaya kita bisa mendapatkan keberkahan dari kedua orang tua. Tadi malam ada acara mappacci. Mappacci itu sebenarnya tujuannya adalah doa orang yang meletakkan pacci di tangan pengantin wanita dengan membaca doa, "Allahumma ja'alaka tahura." Kemudian wanita meminta berkahnya. Makanya orang pilihan yang dipanggil ketika mappacci, karena kita minta berkahnya. Itu bisa ditransfer dalam hakiki itu dengan doa. Makanya mudah-mudahan semua rangkaian acara tradisi yang ada nilai-nilai spiritual di dalamnya, kita bisa mendapatkan berkahnya. Dan saya doakan mudah-mudahan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Dan pesan gurutta Kiai Halik Hasan, jika engkau ingin melahirkan seorang ulama, narekko meloko jajiang tau panrita, pesanna gurutta Kiai Halik Hasan, saya ambil juga dalam kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra, narekko engka makkunrai mattampu, pas monro dara makkunrai, tabacangngi Fatihah empat ulama wali kutub setiap malam. Iya upasengeng ko meki jajiang tau panrita. Ini langka dan jarang diajarkan para ulama. Narekko meloki anakta matu tau panrita sirewa-riawana, walli sitanre-tanrena, makkeda gurutta Kiai Halik Hasan, bacakan empat suratul Fatihah kepada empat wali. Yang pertama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yang kedua adalah Syekh Ahmad Ar-Rifai, yang ketiga Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, yang keempat Syekh Ahmad Al-Badawi. Iyako pattungkekengngi, tapattungkekengngi Fatihah, takiringengngi iyatu tau panritae eppae, narekko meloki matinro, bagi wanita yang hamil, kelak ketika anaknya lahir, insya Allah dia akan jadi ulama besar. Dan itu terbukti di beberapa ulama besar yang mengamalkan, termasuk anakna gurutta, baru umur kelas 4 SD sudah menghafal 2000 hadis Nabi dan juga menghafal Al-Quran 30 juz. Hanya karena beliau pada saat dia mengandung, istrinya mengandung, dia selalu wasiatkan itu. setiap malam kau bacakan, dan itulah berkah. Mudah-mudahan ini bisa diamalkan untuk mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma arham li ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma gfir li ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma astur li ummati Sayyidina Muhammadin. Allahumma jabur li ummati Sayyidina Muhammadin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya Allahu ya Azizun ya Ghafur. Kepada pasangan yang sementara duduk di pelaminan, ya Allah, rahmati ia, ya Allah. Tuntun ke jalan yang Engkau ridhai, ya Allah. Mudahkan seluruh perjalanan dalam rumah tangganya, ya Allah. Jauhkanlah ia dari segala fitnah dunia, ya Allah. Jauhkanlah dia dari segala musibah dan bala, ya Allah. Rahmati ia dan keluarganya, ya Allah. Dia berusaha menyempurnakan sunnah Nabi-Mu, ya Allah. Jadikan ia keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa, ya Allah. Jadikan kasih sayang di dalam rumah tangganya sebagaimana Engkau menumbuhkan kasih sayang kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Khadijah, ya Allah. Jadikanlah rumah tangganya rumah tangga yang berkah, ya Allah. Karuniailah ia keturunan yang soleh dan solehah, ya Allah, yang mampu menyenangkan hatinya, ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, kami yang hadir di tempat ini, ya Allah, berkahilah kami keselamatan dan ketawaduan di sisi-Mu, ya Allah. Kami tahu kami banyak hilaf, kami tahu kami banyak dosa, ya Allah. Namun rahmat-Mu tidak pernah berhenti dan tidak pernah terputus kepada kami, ya Allah. Kami memohon dengan berkah Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh amal ikhlas kami, ya Allah. Jadikanlah rumah tangga mempelai wanita dan pasangannya, ya Allah, menjadi rumah tangga yang Engkau berkahi dunia dan akhirat, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kepada kedua orang tuanya, ya Allah, kuatkanlah fisiknya, ya Allah, panjangkanlah umurnya, ya Allah, berkahilah dengan acara pernikahan anaknya, ya Allah, dan jadikanlah ia sebagai orang tua yang Engkau cintai dan Engkau berkahi, ya Allah. Kelak Engkau tempatkan ia beserta seluruh keluarganya di dalam surga-Mu yang satu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.